Hai, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat datang ke channel saya Lan. Kalau yang belum kenal, terima kasih sudi menonton video ini. Hari ini saya akan sambung jawab soalan yang saya sudah kemukakan di Instagram seperti biasa, dan alhamdulillah hari ini soalan tidak banyak. Soalan sedikit saja, dah hanya 4 soalan. Ya guys, tonton sampai habis, insyaallah video ini bermanfaat, dan semua jawaban yang saya berikan ini adalah hanya berdasarkan pengalaman dan pandangan saya sendiri. Kamu boleh setuju dan juga tidak setuju. Oke, let's go untuk kita jawab 4 soalan. Oke. Soalan pertama, dia bilang tak boring ke banyak question? Tidak boring. Takut adalah kan. Sometimes orang tanya soalan yang out of my expectation, out of my expertise kan. Kadang-kadang takut juga lah. Dan yang aku takut pun kalau orang boring mendengar jawabanku. Mungkin ini tanda-tanda orang boring lah, hanya 4 je orang bertanya soalan, ataupun yang lain sibuk semasa saya kemukakan soalan kan. Tidak boring, cuma kadang-kadang takut apa soalan yang orang akan tanya kan. Kadang-kadang bukan semua soalan saya boleh jawab. Oke? Soalan yang kedua, how to get confident to talk in front of community. How to be confident bila kita bercakap depan orang ni lah secara umumnya, depan orang ramai, public speaking secara umumnya. Ada beberapa tips yang saya ingin bagikan. Banyak lagi tips lah, tapi saya senaraikan beberapa tips yang saya ingat di sini. Yang pertama adalah ketahui audiens kamu. Siapa kamu punya audiens kan? Ini sangat penting lah untuk menentukan laras bahasa yang kamu guna kan. Konteks yang kamu akan bincangkan, yang kamu akan cakap pun penting. Latar belakang audiens ni sangat penting. Ketahui siapa orang kampung, lepas tu umur orang berapa kan, latar belakang pekerjaan orang, apa yang orang suka, apa yang orang tidak suka kan, pantang larang dan sebagainya, benda-benda beginilah. Biasanya bila kita bercakap dengan komuniti ni, orang lebih tua daripada kita. Bukan lebih tua, orang lebih berumur daripada kita. Laras bahasa yang kita kena gunakan tu penting, kena sopan kan, menghormati sebagai orang yang muda. Bila bercakap dengan orang yang umur yang sama dengan kita pun ada cara dia. Bila bercakap dengan yang lebih muda pun ada cara dia dan sebagainya. Ketahui audiens kamu, paling penting. Yang kedua adalah kamu kena faham apa yang kamu cakap. Apa yang kamu cakap tu kamu kena lah faham. Supayalah kamu tidak melalut, supaya kamu tidak juga nervous yang terlampau. Bila kamu faham dan kamu tahu apa yang kamu akan cakapkan, itu akan memudahkan, akan meyakinkan lagi diri kamu untuk bercakap depan orang ramai. Fahami apa yang kamu sampaikan. Yang ketiga adalah posture badan, bentuk badan. Bila berdiri tu, bila kamu bercakap depan orang, berdiri dengan betul-betul. Jangan berdiri sebelah kaki macam begini kan, ataupun bongkok begini. Make sure badan kamu tu lurus, open chest dan sebagainya. Nampak diri kamu tu yakin, dan kaki tu jangan terlampau banyak bergerak, jangan terlampau banyak berjalan. Itu posture badan lah. Dan juga gunalah body language, guna bahasa tangan kan, mata, eye contact dan sebagainya. 3 benda penting lah. Tahu kamu punya audience siapa, faham apa yang kau ingin cakapkan, dan juga posture badan kamu kena betul. Dan mungkin tips tambahan bonus ada, bila kamu pakai seluar yang ada pocket kan, bila kamu pakai seluar yang ada pocket macam gini, kasih keluar semua, kalau boleh lah kasih keluar semua dompet, phone, kunci, apa yang ada dalam pocket tu. Kadang-kadang benda tu boleh mengganggu punya fokus dan juga mengganggu punya keyakinan. Nervous ni salah satu tips lagi. Nervous ni tidak akan hilang pun sampai bila-bila, akan ada walaupun sikit. Bagi aku, which is good lah. Nervous ni akan buat kau lebih bersedia dan mengelakkan kau daripada overconfident. Itulah tips dia, harap bermanfaat. Kalau mau tahu lebih lanjut, DM. Soalan yang ketiga. Video hari ini mungkin agak cepat, tapi mungkin juga akan lama. Bagusnya soalan sikit ni saya boleh hurai setiap soalan tu dengan lebih dalam, dengan lebih banyak lah. Soalan ketiga, most important, love or money. Dua benda ni adalah benda yang selalu didebatkan. Benda yang selalu didebatkan di dunia ni lah. Duit atau cinta? Bagi aku dua-dua lah penting kan. Orang bilang love cannot pay bills, money cannot buy love. Basically dua-dua datang seiring lah bagi aku. Pandai-pandai seimbangkan, dan dia sangat bergantung juga kepada orang yang kamu tanya. Kalau kamu tanya aku, for now, pada masa sekarang dan situasi sekarang, adalah paling penting adalah love kan. Love ni bukanlah dalam bentuk tidak semestinya love tu bermaksud dalam relationship with somebody dan sebagainya. Juga berkenaan dengan punya family, kau punya kawan-kawan kan. Kasih sayang dengan family dan juga kawan-kawan kau. Bagi aku itu yang paling penting lah. Dan aku rasa love ni akan sentiasa lebih penting daripada duit bagi aku. Tapi sangat bergantung dengan orang yang kamu tanya. Maksudnya di sini, apa paksi ataupun tunjang kehidupan dia buat masa tu. Contoh lah, dia sekarang tengah bekerja keras untuk dapat gaji yang lebih besar, ataupun mendaki tangga kerja dia, tidak ada masalah kan. Ataupun seorang tu sudah dapat semua kerja yang dia mau, dia ingin mencari pasangan hidup.
So dia lebih fokuskan love daripada money. So tidak ada masalah juga biasanya. Cuma jangan terlalu fokuskan kepada satu benda hingga kamu lupa yang satu. Contoh kamu terlalu fokus kepada money, kamu lupa berkenaan love. Okay, we are social creatures. Human ni social creatures. Kita adalah makhluk sosial kan. So kita perlu partner, kita perlu rasa dicintai, kita perlu mencintai. So itu normal. Okay, siapapun di dunia ni. Okay, so carilah duit, jangan terlalu sampai tamak, dan juga carilah cinta, jangan sampai buta, orang bilang. Okay, so balance lah dua-dua ni. Alright. Okay, yang terakhir kan, sekejap je hari ni kan. Cuma yang terakhir ni aku akan hurai panjang sedikit. Sengaja aku letak soal ni yang terakhir sebab dia sangat berkaitan juga dengan diriku, dengan pengalaman hidupku, dan juga aku rasa banyak orang di luar sana, iaitu your definition of trust. So apa itu kepercayaan bagi aku lah. So kadang-kadang susah aku mau define kepercayaan ni. So kepercayaan ni aku percaya dengan seorang bila aku rasa selamat dan aku rasa selesa dengan orang tersebut. Bagi aku lah. Dan setiap orang tu lain lah dia punya tolerance untuk bagi orang tu kepercayaan kan. Dan kamu kena ingat kepercayaan ni adalah satu benda yang sangat rapuh, sangat vulnerable, sangat sensitif. Bayangkanlah satu kertas kosong kan. Itulah kertas kosong ni adalah kepercayaan. Okay, so bila kamu, tak payahlah kamu remuk, kamu lipat je lah kertas tu, lipat bagus-bagus, and then kamu buka balik, tetap garis lipatan tu akan ada. Kamu kasih lurus lah macam mana sekalipun, tidak akan lurus balik. So kepercayaan ni benda begitulah, dia sangat sensitif, sangat vulnerable. So benda ni perlu betul-betul dijaga bila kamu dapat, dan perlu berhati-hati untuk memberikan kepercayaan kepada siapa yang kamu mau berikan. Okay, tapi of course bagi aku ada trust issue. Okay, kita semua ada trust issue. Yang membezakan adalah level dia lah. Sama ada teruk kau punya trust issue, okey-okey je kah, ataupun tidak terlampau. So ini pun bergantung dengan pengalaman hidup masing-masing, persepsi hidup masing-masing. Dan kepercayaan ni adalah orang bilang akuan terhadap sesuatu atau terhadap kebenaran sesuatu perkara. Dan juga dia ni orang bilang sifat yang berkedudukan memihak kepada sesuatu. Itulah kepercayaan kan. So trust issue ni sangat-sangat penting untuk kita utarakan lah, untuk kita kenal pasti. So aku ingin cakap di sini beberapa tanda bila kita ada trust issue. Okay, so bila kita ada trust issue ni, pertamanya you assume and you wait for betrayal. Maksudnya kau menjangkakan dan kau menunggu pengkhianatan atau penipuan. Walaupun orang tu tidak ada sebab untuk mengkhianati, untuk menipu dirimu, kamu tetap akan satu hari nanti dia tipu juga aku ni, satu hari nanti mesti dia khianati juga aku ni. So macam kamu menunggu-nunggu benda. So bila kau ada perasaan sebegini, maksudnya kau ada trust issue lah, orang bilang. Okay, dan juga you are overly protective for your loved one, for your partner dan sebagainya, for your relationship. Being protective tidak ada masalah, tapi jangan overly protective. Aku pernah melakukan benda ni dan aku nasihatkan kepada kamu semua, benda ni sangatlah destruktif kepada any situation, relationship dan sebagainya. Biasanya orang yang overly protective ni adalah dia sentiasa berfikir dan imagine worst case scenario dan that will happen in the relationship kan. Kadang dia fikir nanti jadi macam ni, macam mana hubungan ni bila terputus tengah jalan, macam mana nanti dia buat aku begini kan, dan sebagainya. Benda-benda begini yang akan terfikirkan. So itu kadang-kadang kita jadi overthinking dan kita jadi overly protective terhadap kita punya partner dan juga hubungan. So benda ni sangat destruktif. So bila kita ada benda ni, itu adalah tanda-tanda yang kita ni ada trust issues. Okay, so yang seterusnya adalah you distance yourself from others. Kamu menjauhkan diri daripada orang lain. Okay, so kamu set limits that best not to be in relationship with anybody or anyone. Dan kamu sangat macam, yalah aku tidak maulah terlampau dekat dengan dia, aku tidak mau terlampau rapat dengan dia, aku tidak maulah kenal dia dengan lebih lanjut dan sebagainya. So benda-benda begini pun menandakan kamu tu ada trust issue dan sebagainya. Okay, dan yang lagi satu adalah you avoid commitment. Maksudnya kau mengelak untuk berkomitmen dengan seorang. Tidak kisahlah macam mana baik pun seorang terhadap dirimu, macam mana ikhlas dan jujurnya seorang itu terhadap dirimu, tapi you refuse to put yourself, or you refuse to commit yourself to him or to her kan. So ini pun pertanda yang kamu ada trust issue. Dan kamu juga you are excessively wary of people. Maksudnya kamu sangat berwaspada ataupun berhati-hati dengan orang lain. Extremely suspicious and extremely cautious
of somebody. Tidak ada masalah bila kamu bersifat cautious, berhati-hati, suspicious kan, ragu-ragu terhadap seseorang, tapi jangan extremely. Kamu jangan nilai seseorang itu berdasarkan apa yang kamu nampak semata-mata kan. Kenali dia kan, coba fahami dia, oh begini rupanya dia. So mungkin dengan cara itu, sorry guys, mungkin dengan cara itu kamu tidaklah terlampau extremely suspicious ataupun extremely cautious with somebody kan. Okay, so yang terakhir adalah reluctance to open up. So bila kau ada perkara ni, kau ada trust issue lah. Okay, so reluctance of open up ni maksudnya kau enggan kan, kau unwilling untuk bersifat terbuka dengan orang lain, di mana kau takut bahawa kau tidak akan diterima dan kau tidak akan dinilai seperti mana yang kau mau dirimu diterima dan seperti mana dirimu yang kau mau dinilai. So kadang-kadang aku tidak salahkan juga orang yang reluctance untuk open up ni, sebab kadang-kadang benda beginilah, si pendengar terlalu cepat menghukum dan menilai seseorang. So bila orang datang mengadu dan sebagainya, meluah dan sebagainya, kisahlah perempuan atau lelaki, kita sebagai seorang pendengar jangan terlalu cepat menghukum dan menilai seseorang tu hanya semata-mata berdasarkan apa yang kita dengar. So seorang pendengar, bila kau jadi seorang pendengar ni, meaning that orang tu percaya dengan kau. So in that sense kau cukup kenal dengan si peluah, maksudnya, okay? So itu dia percaya dengan kau. Kita kena ingat kita tidak akan pernah faham 100% perasaan si peluah, okay? Kalau kamu ada pendengar yang cakap, aku faham perasaanmu 100%, aku faham sepenuhnya apa yang kau rasa, no, dia menipu, okay? So kita sebagai pendengar tidak akan pernah faham 100% sepenuhnya apa yang diluahkan oleh si peluah. Kita hanya boleh rasa, kita boleh hanya get a sense, tapi kita will not fully understand apa yang dia rasa, okay? Walaupunlah peristiwa yang si peluah tu lalui sama dengan peristiwa yang kau lalui, even in that case, kita sebagai pendengar pun tidak akan faham 100% perasaan yang dia lalui oleh si pendengar. Sebab apa? Setiap orang ni lahir dengan latar belakang yang berbeza, cara membesar yang berbeza. So meaning setiap orang akan menerjemahkan, akan mentafsir keadaan tersebut dengan cara masing-masing, dan juga orang akan menerima keadaan tersebut dengan keadaan mental masing-masing. Okay? So mungkin kau mental kuat, dia kurang kuat dan sebagainya. Kita berbeza dari setiap perkara. So even though perkara tu yang berlaku dengan dia sama dengan apa yang pernah berlaku dengan dirimu, kita tidak akan pernah faham. Macam saya cakap tadi lah, setiap orang akan terjemahkan situasi itu dengan cara yang berbeza, dan setiap orang ni mempunyai keadaan mental yang berbeza untuk menerima suatu keadaan. So itu kena faham sebagai pendengar. Okay? So bila orang reluctance to open up tu, kita kena faham lah kenapa. Dan tapi bila kita ni terlampau reluctance, terlampau enggan untuk open up kepada seseorang walaupun orang tu rapat dengan kita, so maksudnya kita ada trust issue. Okay? So itu adalah trust issue. Apa yang kita boleh buat untuk handle kita punya trust issue ni adalah kita kena, orang bilang, kita kena accept, kita kena terima bila kita belajar semula untuk mempercayai seseorang. Kita kena terima ia akan datang dengan risiko. Okay? So meaning that kita pun bukan perfect kan, none of us are perfect, and kita pun let people down sometimes. So kita kena aware yang some people will let us down at some point. Orang pun akan kecewakan kita pada masa-masa tertentu. So bila kita belajar untuk mempercayai semula, make sure that you put in your mind that this come with risiko. So maksudnya kamu bersedia dari segi mental. Okay? So dan juga yang kedua, apa yang kamu boleh buat untuk handle kamu punya issue adalah you understand how trust work lah. So it is okay to, apa orang bilang, trust ni doesn't need to be given out freely kan. Memang pun kita tidak boleh bagi kepercayaan kepada siapa dengan sesuka hati, kita perlu nilai. So it is okay to take your time before you give your trust to somebody. So ambil masa yang rational, yang kamu rasa rational terhadap diri kamu, sebelum kamu bagi kepercayaan itu kepada seorang untuk mengelakkan kamu dikecewakan. Okay? Okay, so yang seterusnya, apa yang kita boleh buat untuk handle kita punya trust issue ni adalah face your fears and all the negative feelings around ataupun all the negative feelings that build around the trust. So maksudnya kamu hadapi ketakutan tu, hadapi semua perasaan negatif ni yang ada di sekeliling trust, kepercayaan tu. Okay, it is important, it is crucial, it is vital to admit to yourself apa benda yang kamu takutkan dan kenapa kamu takutkan benda tu.
So maksudnya kamu admit perkara yang kamu takut dan kenapa kamu takut benda tuh. So you face it, kamu hadapi ya. Dan semua negative feeling ni kamu hadapi dia. At least kau acknowledge benda tu, kau sedar benda tu, dan kau akui benda tu, supaya kau dapat tahu macam mana untuk moving forward. Okay? Try and trust again. Belajar, take your time, sekejap, and then keep putting yourself out there. Okay? You cannot sit at the same place for a long time. You cannot. Okay? Kau tidak boleh duduk di tempat yang sama untuk terlalu lama. So kau tidak akan kemana-mana kalau begitu kan. So beranikan diri, put yourself out there, and try to trust again. So tidak ada masalah dengan itu. Itu je salah satu cara untuk kau menghadapi kau punya trust issue dan untuk kau belajar untuk mempercayai orang lain semula. Okay? Dan yang terakhir, yang paling penting adalah kau kena proses the past. Orang bilang kau kena proses masa lalumu ataupun proses past hurts. Maksudnya kau proses masa lalumu yang menyakitkan dan sebagainya. Dan kau kena proses benda-benda seperti betrayal, kau kena proses benda-benda seperti hurts, sakitkan hati kan, yang perkara menyakitkan hati. Semua benda-benda inilah yang kau rasa menyebabkan ketidakpercayaan ataupun menyebabkan trust issue tu timbul dalam dirimu. So sangat penting untuk kau proses the past to be able to process your presence and your future. So bila kau sudah acknowledge ataupun kau sudah proses kau punya past, kau punya masa lalu, secara tidak langsung kau akan ada better understanding about apa yang terjadi di masa lalu. So benda tu kau tidak akan ulang lagi dan kau tidak akan hidup lagi dalam benda tu di masa sekarang dan juga di masa depan. So benda-benda beginilah kalau kamu handle kau punya trust issue. Dan benda ni pun peringatan untuk diriku sendiri juga sebenarnya. Dan kita kena ingat juga kita kena lah objectively evaluate what is happening now. Kita kena menilai benda yang berlaku sekarang ni secara objektif, secara rasionalnya. Dan jangan membiarkan kita punya penilaian tu diterajui oleh emotionally by assumption. Okay? Semata-mata dengan andaian yang beremosi. So itu akan mengelakkan kau ada trust issue yang berlebihan. Okay? So saya rasa itu je untuk video kali ini. Saya harap bermanfaat berkenaan dengan trust ni. Terima kasih kepada semua yang sudah tanya soalan. Saya betul-betul harap benda ni bermanfaat kepada yang mendengar. Terima kasih sudah nonton semua. Dan next time saya akan buat lagi benda ni, walaupun sikit soalan dia, tapi kalau sikit saya boleh macam inilah, saya boleh hurai dengan lebih panjang kan, dengan lebih lanjut. Okay guys, thanks for watching. Saya harap video ni bermanfaat. Okay, like this video, share kalau boleh, kalau kamu mau share, kalau bermanfaat, dan subscribe to this channel, tolong subscribe. Dan guys, jaga diri, take care, fikir yang baik-baik, cakap yang baik-baik, doa yang baik-baik. Okay, insyaAllah semuanya yang baik-baik. Sampai kita berjumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye-bye. Peace.